here mā, ʻia ora na, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa, teie te mau upoʻo parau e arataʻi i teie veʻa. Nāhea i te ārai i te mau hāmani ʻinoraʻa i te taʻata? Nā roto ānei i te tauʻaraʻa parau, tē hinaʻaro atoʻa ra te ʻoire nō Papara e haʻapūai atu ai i te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi. ʻUa faʻatiʻahia te mau unu i roto i te faʻa nō Hāpaianaʻo, tāpaʻo faʻaʻite ē, tē ō nei tātou i roto i te tau o Matariʻi i niʻa, e aha na te faufaʻa o teie ʻōroʻa tūhitiraʻa, e aha tōna tātararaʻa, pāhonoraʻa nō roto mai iā Yves Doudoute, mero tumu nō te tāʻatiraʻa Haururu, te manihini ia nō teie pō. ʻUa hope te mau ʻōroʻa nō te faʻahanahana i te matahiti ʻāpī i te fenua Vaihī. I teie mahana ʻua haere atu te mau mero e mātaʻitaʻi i te mau heiau, hōhoʻa riʻi rātou i te mau marae, i reira e ravehia ai te mau pūpūraʻa ō nā te mau atua. E nō te faʻahope i teie veʻa, ʻua rē te pupu tuʻe pōpō nō Dragon i mua i te pupu nō Avranches, piti taiʻo noa i faʻataʻa ʻē i nā pupu e piti. Te auraʻa i teie mahana, e ō atu te pupu nō Dragon i roto i te haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni. I muri i te ʻati i tupu inanahi nei i Papara, tō te hōʻē taʻata e faʻaruʻe roa mai i muri i tōna pātiaraʻahia i te tipi e tōna iho taeaʻe, tē ui nei te manaʻo ē, nāhea i te ārai i te mau hāmani ʻinoraʻa, e te taparahiraʻa taʻata, e te mau fifi huru rau. I roto i te hōʻē ʻoire piri i te 12 tauatini huiraʻatira, e ʻere i te mea ʻōhie i te pāruru i te taʻatoʻaraʻa. Haʻapāpūraʻa hau atu a Raihere ʻo Marcel Bonneau. ʻO rātou tē piʻihia ʻia tupu te tahi fifi, te mau mūtoʻi ʻoire. I teie rā poʻipoʻi, e tere hiʻopoʻaraʻa, fārereiraʻa i te huiraʻatira i muri mai i te ʻati pohe i tupu inanahi ra. Nā roto i te inuraʻa ʻava, e haʻauru atu te ʻavaʻava taʻero. E fifi hoʻi tē tupu mai. Taureʻareʻa noa rā ʻua haʻamata aʻenei i te moto. E pēpē ʻino atu vetahi, 12 noa ia matahiti. Les jeunes ici, ça va ? Tranquille ? Ouais, ça va. Tu te sens en sécurité ici à Papara ? Enfin, moi, chez moi, ouais, je me sens en sécurité. Je me sens plus en sécurité qu'à Papeete, quoi. Mai te mau ʻoire atoʻa nō Tahiti nei, ʻua riro te feiā ʻāpī ei manaʻonaʻoraʻa nō te tāvana nō Papara. Nō tōna mono mātāmua, te fifi o te oraraʻa ʻutuāfare te tumu mātāmua, e tae noa atu te feruriraʻa ʻāpī o te feiā ʻāpī i teie mahana. Nehenehe ʻua haʻapāpū atu iā ʻoe ē, ʻua maraʻa te faito o te mau fifi ʻutuāfare. Te reira mea pāpū, te reira ʻua ʻite atoʻa te mea hau fenua. Tē vai ra te feiā ʻāpī e tē ʻanaʻanatae ra, tē vai ra te feiā ʻāpī e faufaʻa faʻaʻōhie noa. Ha? Mea ʻē tā rātou tō tātou. Si e hōʻē kilometera terā, mea horohoro noa haere terā. Te tau, ʻaita, e vau, mea faʻaʻuta, mea faʻahoʻi. ʻA taʻa noa atu i te reira tuhaʻa, e tere atoʻa te mau mūtoʻi e hiʻo haere i te mau ʻutuāfare ora ra nā te hiti ʻānāvai, ʻaita ānei rātou i roʻohia i te fifi. Tā mātou rāveʻa mātāmua roa, e faʻatearaʻa ia tō mātou nei huiraʻatira nō te pārururaʻa. E ʻāfaʻi nei mātou teie nei mau huiraʻatira, mea ʻāfaʻi i roto i te mau fare ʻāmuiraʻa. Tā mātou e haʻamāuruuru atoʻa ra te mau fare ʻāmuiraʻa, tei hōroʻa ra mai tā rātou nei mau fare. Nō te ārairaʻa i te mau fifi huru rau e ʻitehia ra i Papara nei, e hitu mūtoʻi ʻāpī tā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e ʻōpua ra i te tihepu mai, i teie matahiti e haere mai ra. E teie parau poto nā tātou, hōʻē ʻati purōmu tei tupu i Porapora i teie poʻipoʻi, e ʻua faʻaruʻe mai hōʻē taʻata paʻari 65 matahiti, ʻua ōhia atu ʻoia i te hōʻē pereʻoʻo, tei roto te ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. E pahī tira nehenehe mau ā te pahī haʻapiʻi toroʻa te nuʻu nō te fenua Mehiko, ʻua tipa mai i tō tātou pae moana, e ʻua tāʻamuhia ʻoia i te uāhu nō Papeʻete, te vāhi tāpeʻaraʻa hopeʻa nōna. ʻUa haʻamata i te fano nā niʻa i te moana i te ʻāvaʻe mē, e ʻua tūtau i roto i nā uāhu e 13 o nā fenua e 10 o te ao, ʻia numerahia 25,000 maire ʻo tei fanohia i teie pahī. Mai teie avatea, e tano tā te huiraʻatira e paʻiʻuma atu i niʻa iho nō te mātaʻitaʻi. Nō ʻoutou e hinaʻaro nei, ʻua tārena faʻahouhia ananahi, monirē, e mahana piti, mai te hora 10, haere atu i te hora 8 i te pō. ʻO vai au, nō hea mai au, mau uiraʻa teie tē tītauhia i te taʻata e ui, e feruri, ʻia tae i te tau o Matariʻi i niʻa. Taime nō te haʻafaufaʻa faʻahou teie tāʻamuraʻa e vai nei i roto i te nūnaʻa i te fenua, haʻamāuruuru i teie metua vahine ʻo tei hōroʻa i te ora, maoti te māʻa, te tumu ïa i faʻatupuhia ai te tūhitiraʻa unu e te tāʻatiraʻa Haururu, mai te mau matahiti atoʻa, a Lorenzo Marama, Jérôme Lee. Te marae i reira o Toʻomaru e, fāriʻi mai te unu manu. Tē piri mai ra te ʻōroʻa Matariʻi i niʻa, e tiʻa atoʻa mai ïa te mau unu i niʻa i te mau marae. I uta i Hāpaianoʻo, te marae Ivirau, vāhi i reira te tāʻatiraʻa Haururu ʻōmuaraʻa mai i te tūhitiraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻatiʻaraʻa mai i te mau unu. E arataʻi rā ia tātou i roto i tō tātou. E aha te faufaʻa tāʻu i ora? ʻIa fāriu faʻahou tātou nei i te mau faufaʻa nō tō tātou oraraʻa. Haere ʻoe e ani i te taʻata i teie tau e ʻāpapa mai na ʻoe tā ʻoe, nō hea mai ʻoe, ʻaore tā. ʻIa parau ʻoe, i niʻa noa e te pāpārūʻau, e te māmārūʻau, i te rā ʻāhau. Te mea faufaʻa hoʻi terā, nāna e faʻaʻite mai e te taura e vai ra e tae mai iā ʻoe. Faufaʻa rahi ē. Mea nā Paea roa mai ʻo Jean-Claude, nō roto mai ʻoia i te tāʻatiraʻa Pere ʻAitu, tāʻatiraʻa e haʻafaufaʻa nei i te hīroʻa i te iho tumu, i pihaʻi iho i te uʻi ʻāpī. Tei ferurihia i tō manamanatao. ʻOru matahiti hāmani hoʻi mātou, mea e rave paʻi terā nā mātou, tariraʻa mai parau uʻi ʻāpī, haʻapiʻi nā hea te paraparau, e aha te parau, te fenua, e aha mōna te marae, e aha rātou e riʻariʻa, faʻariʻariʻa hia paʻi rātou, e aha te parau nō te mea nō tō rātou iho reo, nā hea parau nā, terā taʻo, terā taʻo. Haʻapiʻi i te mau tamariʻi i te mau peu tumu, hōroʻa i te mau rāveʻa ʻia mau pāpū rātou i tō rātou iho reo, e ʻere noa nā te fare haʻapiʻiraʻa terā ʻohipa, nā te mau metua rā nā mua roa. Haʻamanaʻo ia tātou, tē vai ra tō tātou nei taʻere, tē vai ra i tō tātou nei iho e hīroʻa tumu, papahia i niʻa i te parau nō te tau, i te aruta i Mareva atoʻa. Nō reira, teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻamanaʻoraʻa, nō te faʻahanahana i teie nei ʻōroʻa Matariʻi, mea faufaʻa roa. I teie hepetoma i muri nei, te tāʻatiraʻa Haururu e faʻanaho mai ai te ʻōroʻa Matariʻi i niʻa, ʻoia hoʻi, te hoʻiraʻa mai o te mau tupuna, te nuʻu atua, nā roto ia i te tau ʻahuneraʻa. Fāriʻi tātou i teie nei i tā tātou manihini, Yves Doudou, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō, faʻaroʻo iho nei tātou tō ʻoe manaʻo hepohepo, ʻaita te taʻata i ʻite faʻahou nō hea roa mai ʻoia, i tā ʻoe hiʻoraʻa e aha te tumu? Nā tātou e feruri, teie ʻohipa e tupu i teie mahana. ʻAita ānei e tāʻamuraʻa e teie tā Haururu e parau ra. E te rahi noa atu ra. ʻAita atu e rāveʻa, e hoʻi mai hoʻi i niʻa i te fenua. Hoʻi mai i niʻa i te paparaʻa o tōna, te fenua, paparaʻa tupuna. ʻIa ʻite faʻahou ā tātou ē tē vai ra tātou. Nā hea, nā roto i te haʻapiʻiraʻa nei, te tītauraʻa i te tahi atu ā mau tāʻatiraʻa e ʻāmui mai i roto i teie mau ʻōroʻa? ʻUa ʻite ʻoe, te tupu ra, ʻaita rā e ravaʻi. Teie matahiti, e ʻite atu ʻoutou, tē haʻatupu mai ra te tahi ʻoire tāna e tē haʻatupu. Teie nei rā, ʻaore tātou i te hōhonuraʻa. E i roto i te hōhonuraʻa, e hoʻi mai tātou ia tātou i ō tātou iho. ʻO vai tātou? Mea nā niʻa mai e parau paʻi ʻoe tamariʻi, e nā hea mai ʻoutou? ʻAore rā taʻata paʻari. E, tē parau noa hia ra tamariʻi taʻata paʻari. ʻAita e taʻa faʻahou. E parau rā ʻoe, ʻaita, e ʻere paʻi tātou mea nā niʻa mai te manureva. Mea nā niʻa mai tātou i te vaʻa. Nō te aha paʻi te mātāmua ra e parauhia e vaʻa mataʻeinaʻa, nō te mataʻeinaʻa? E aha terā mea mataʻeinaʻa? Terā te tahi tuatāpaparaʻa, nō te faʻahoʻiraʻa ia tātou, i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa ʻāmui. Tē ʻite atu ra tātou i te fifi. Maʻa mahamaha. Tē ʻite atu ra tātou i te taʻero, ʻaita te mea rāʻau taʻero e, tē ʻūʻana noa atu ra. Nō te aha? Nō te mea ʻaita e ʻāveiʻa faʻahou. Nō terā atoʻa paha mea e, mea rahi te tīpeʻe i tō rāpae. Terā, nō te mea ʻaita tātou e faʻaʻite ra, faʻahiahia tō tātou hīroʻa. Nā tātou rā e ʻimi te rāveʻa ʻia hoʻi mai, ʻia ʻite faʻahou mai tō tātou mau tamariʻi, e te taʻata paʻari atoʻa. E nā hea i te faʻaitoito ia rātou? Teie tā mātou e rave nei. Nō te mea i te haʻamataraʻa mai, parau nā ʻoe te parau o te tāura, ʻaita tā ʻoe parau maitaʻi. Teie mahana, tē ʻite atu ra vau e te haʻamata ra i te rave. Noa atu ā paʻi te roaraʻa i te tau, tē haere ra. ʻUa haʻamata i te parau. Te piti, te mau tau i muri nei, faʻahoʻi mai i te feruriraʻa o te parau e te faufaʻa o te vaʻa. Te vaʻa fenua ānei, te vaʻa moana ānei. Pēnei aʻe teie matahiti i muri nei, e ʻohipa tei tupu. Tē hinaʻaro nei te hau fenua i teie mahana e faʻariro i te 20 nō Novema ei mahana tāpati farāni, nō te haʻafaufaʻa i teie taiʻo mahana, i tā ʻoe hiʻoraʻa, rāveʻa ānei te reira nō te tautururaʻa i te taʻata e fāriu faʻahou i niʻa i te peu tumu? E, manaʻo, e ʻere nō teie nei, mai te tau mai ʻua fāriʻi pauroa te mau pupu poritita te tau e terā, haere. Teie nei, e oti tā rātou tātamaʻiraʻa, ʻohipa rātou ia te reira. Te mea faufaʻa, ʻoia mau, e parauhia te parau matariʻi ia. ʻEiaha rā e faʻariro e vāhi mea e tau ʻārearea noa, e tau haʻapiʻiraʻa noa. ʻUa parau tōʻu manaʻo, teie tōʻu manaʻo, mai te peu e nō te haere noa e ʻārearea, faufaʻa ʻore, vaiiho. ʻIa haʻapiʻi faʻahou rā tātou i tō tātou tau. ʻIa fāriu faʻahou tātou i niʻa i tō tātou fenua, i niʻa i tō tātou moana, te aru, te tai, te reva. Nō te nāna e fāriʻi te maitaʻi e vai ra. E reira tātou e hotu ai. ʻA parau noa ana tō mātou reo, te hotu, e ʻere nō te moni, e ana, nō te taʻata rā, ʻia hotu te taʻata. Terā, tē haʻapaʻo-noa-hia ra te moni, ʻaita e haʻapaʻohia ra te taʻata. Te fifi tā tātou e fārerei nei. Māuruuru maitaʻi Yves Dudut nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua. E hoʻi mai ia tāua, nā mua roa, e haere tāua i te fenua Vaihī, nō te mea ʻua hope atoʻa te mau ʻōroʻa nō Makahiki, i teie mahana ʻua haere atu nā mero e ono nō te tāʻatiraʻa Haururu, e mātaʻitaʻi i te mau heiau, te heiau o te mau puia i faʻatupuhia ai te mau ʻōroʻa nō te pūpūraʻa mana, haʻapāpūraʻa hau roa atu a Thomas Terry i te poroaraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Yoann Buit. E ʻati te fenua Vaihī ia rātou i te haʻamenemenehia, nā niʻa i te vaʻa, nō te haere e hiʻo i taua mau marae ra, piʻihia e rātou e heiau, i niʻa i taua mau heiau ra e ono atoʻa ra, haʻapaʻohia ai te mau ʻōroʻa e rave rau, nō te faʻaiso mai i tō rātou hiroʻa māʻohi, te hiroʻa tumu, mai te ʻōroʻa o te Makahiki, te tauiraʻa o te tau, i niʻa i te heiau e faʻatupuhia ai te tauiraʻa i te mana, te haʻamauraʻa i te rāhui, te haʻataimeraʻa ʻaore rā i te ʻōpaniraʻa i te mau faʻaueraʻa. Nā te atua ra ʻo Lono, haʻatau mai i te hau i roto i te anona. Mea hanahana roa teie ʻōroʻa, nō te mea e huruhuru o te ʻāʻau, nō te mea ʻua tāpeʻa noa mai te mau mea i Vaihī, tā rātou faʻanahoraʻa nō teie Makahiki, faʻaʻōroʻaraʻa nō Lono. ʻO Lono, ʻua ʻite tātou e atua terā nō te hau, e atua terā nō te marū, te reira. E atua atoʻa terā nō te mau mea ʻāpī i haere mai nei. Tei roto i te puta ʻāʻai o te fenua Vaihī, e faʻahoʻi i te anona i terā tau 260 matahiti i maʻiri roa o tō te tāpena Peretāne ra ʻo Tute, tāpaeraʻa atu i reira. ʻUa tūtau ʻoia i roto i te ʻōʻoa nō Kealakekua i teie vāhi i te ʻōutu o te heiau nō Hikiau, i te taime mau a tupu ai te ʻōroʻa o Makahiki. Tei roto atoʻa i te ʻāʻau e te puta ʻāʻai o teie fenua, i teie vāhi o tō te tāpena Tute maʻiriraʻa, pau i te ʻamuhia e te mau ʻētene. Yves Dudut, e aha te taʻaʻēraʻa e vai nei i roto i te ʻōroʻa Makahiki e te ʻōroʻa Matariʻi nō Tahiti? I roto i te hōhonuraʻa i te taʻaʻēraʻa. E parau hoʻi tātou i te parau o te aru, te tai, te reva, te taʻata. ʻAita tōna taʻaʻēraʻa. Te raveraʻa rā mea taʻa ʻē. Te parau ra rātou Makahiki, ʻia hiʻo na rā ʻoe, ʻua topa atoʻa hoʻi te tau, ʻua faʻaʻāfaro-faʻāfarohia te tau i niʻa ia Rā, i niʻa ia Matariʻi, hōʻē ā ia. I roto i te raveraʻa mea taʻa ʻē i tā rātou. E ʻua haʻamata mātou i te ʻaitaui, mea nāhea tātou. ʻEiaha rātou anaʻe, tō Aotearoa atoʻa, nō te mea, Makariʻi, Matariʻi, tei te mau motu atoʻa nō teie moana nui. Te mea ia te haʻamata ra i te mau ʻaitauiraʻa. Nō reira, ʻaita ʻoe manaʻo ra, i te huru nō te raveraʻa. Teie unu tā ʻoutou i te hora. Te unu ia tā mātou i ʻāfaʻi. Tei roto ia tō rātou rima. ʻO teie unu, e aha te tumu ʻoutou i ʻāfaʻi ai teie unu i te fenua Vaihī? Nō te faʻahanahana ia roʻo. Te haereraʻa mātou, ʻua haere mātou e te unu o tāne, tei vaihohia i Maui, e rā ʻōna i niʻa i te hōʻē marae i Maui, e teie unu a Lono vai i ō rātou, roʻo i ō tātou, mai tā Edgar e faʻaʻite ihora, tē ʻimi ra rātou, nā te mau Vaihī e faʻataʻa mai hia roa rātou e tuʻu ai, teie mea, nō te mea e ʻo roʻo, e teretere ʻōna, e ʻārere ʻōna, e teretere ʻōna. Hia ia ʻōna hinaʻaro ai ʻia vai ʻōna, teie mau mahana. Terā ia tā rātou e mea ra, tei roto ia te rima o teie taʻata. E te parau o Matariki i niʻa, e tau atoʻa ia o te ʻauhune, ʻauhune te māʻa, e topa atoʻa mai te ua, ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i teie nei, te mau fifi o tā te ahuraʻa o te reva e faʻatupu nei i teie mahana, e tano ānei faʻahou tā te taʻata Tahiti e faʻatano noa i te huru o te reva? E faʻahoʻi hoʻi te uiraʻa i niʻa ia tātou iho. Nō te aha e tau ia? Nō te mea, ʻahia matahiti te parau noa ra, ʻahia, tē fifi ra tātou, e fifi tātou. ʻA hiʻo mai te mea, faʻahoʻi mai. ʻAita rā te teʻoteʻo o te taʻata, hinaʻaro ʻōna faʻatū iāna. Tae roa mai teie nei, ʻaita e taui. Tē haere noa atu ra tātou i te fifi. ʻEiaha ia e faʻaruʻe ia Matariki. Nō te mea Matariki, nāna e faʻaʻite mai te mau fifi e orahia ra. Terā te mea faufaʻa, ʻia hiʻo, ʻia nānā tātou i te parau nō Matariki, nō i reira e faito ai te fifi. Te mea mai tā e parau atu ra ia ʻoe, ʻo te taʻata te taui. ʻEiaha te aru, tātou te taui. ʻAita anaʻe tātou te fifi, terā ia fifi. Tē maraʻa ra te mea, ʻua parauhia mai, ʻeiaha e faʻarahi roa te reira mea, tē rahi noa atu ra. Te ʻū ana, ʻaita tātou e faʻaroʻo ra. Nō reira, e tano paha ia tātou te nūnaʻa māʻohi, e hoʻi mai i niʻa i tā tātou, i niʻa i te parau tō tātou hīroʻa, tō tātou iho. E faʻanaho atu ai te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāmui. ʻIa hōʻē tātou i niʻa i te tuatāpaparaʻa teie mau mea. Tiʻaturi tātou e faʻaroʻo mai te nūnaʻa i tā ʻoe piʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi, Yves Doudoute, e haʻamanaʻoraʻa e tupu te ʻōroʻa a Mahana Toru i Mahana Toru i Papenaʻo, ā? E tē vai ra i roto i te tahi mau ʻoire, ā, mea tē vai ra i ʻUpaʻarue, tē vai ra i Faʻaʻā paha, tē vai ra i Taputapuātea, e tā te tāʻatiraʻa rā, e tupu ia i Papenaʻo. Terā hoʻi te 20 i Papenaʻo. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Yves Doudoute, i te fāriʻiraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Te 23raʻa o te hoeraʻa vaʻa haʻamanaʻoraʻa ia Serge Hoatua, ʻua tupu i teie mahana i Tautira, piri te 300 taʻata hoe tei tataʻu atu, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau tuhaʻa, mai te hau Piriteina haere atu i te Mātuatua, 50 matahiti. Te faʻatītīʻahemoraʻa pereʻoʻo, 30 tiʻahapa taʻata faʻahoro tei ʻāmui atu i Vaitarua i Taravao, 125 mētera te roa o te purōmu, 100 taʻata mātaʻitaʻi tei tiʻa atoʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te feiā tataʻu. Terā rā, teie anaʻe te tataʻuraʻa i faʻanahohia i te tāʻatiraʻa, nō te mea, ʻaita hoʻi e vāhi pāpū nō te faʻatupu i te mau tataʻuraʻa, terā anaʻe i vai nei i Vaitarua. Noa atu te rahiraʻa ʻohiraʻa pehu e ravehia nei i te matahiti, ʻaita roa e itihia, 20 tiʻahapa taʻata tei haere e ʻohi i te hāʻiriʻiri o tā te taʻata i faʻaruʻe i roto i te ʻāua nō Paʻofaʻi, faʻanahoraʻa i faʻanahohia i te tāʻatiraʻa Māmā Natura, ʻohi i te mau pehu, i te mau pae tāhātai, ʻeiaha te reira ʻia topa atu i roto i te miti, riro atu ai ei māʻa nā te iʻa. Faʻaroʻo mai tātou i teie manaʻo haruharuhia e David Chong. Te tahi taime mea mā, mea te tahi taime mea reporepo roa. Nō te aha? Mea, tē vai ra te mau taʻata, mea haere mai rātou tāmāʻa ʻū nei, faʻaruʻe noa tā rātou mau pehu nā ʻū nei, piri iho te mau mea au pied des cailloux. Si te taʻata faʻatura. E haere te mau mea, te mau pehu atoʻa, te mau plastique, hein. E haere roto, rā, e haere roto te mea, te moana, e après te haere mai te ʻamu, après, ben, e aha tā Tahiti ʻamu roa ʻū nei, mea faufaʻa roa, ben, te mau ʻeiʻa. E tupu te ʻohiraʻa pehu hopeʻa i te ʻāvaʻe i muri, tē tohu nei te tāʻatiraʻa e naeʻa roahia 20 tane pehu o tāna i ʻohi i teie matahiti. Teie parau faʻahiahia, ʻua upoʻotiʻa te pupu tuʻe pōpō a Dragon i mua i te pupu haʻuti nō Avranches nō te fenua Farāni, ʻua tae roa nā pupu i te tuʻeraʻa tāpaʻo, i reira tō te pupu nō Tahiti manuiaraʻa mai, e 5 e 3, ʻa tahi nei te pupu nō te fenua ʻa ō ai i roto i te tuhaʻa vaʻu, o te haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni, tātararaʻa Thomas Teriʻi Te Poroaraʻi i niʻa i te mau hōhoʻa a David Chong. Nā Jonathan Tarihaʻa i faʻahope roa ʻino i te ʻohipa. Te pāruru o te pupu a te teni i te ʻōmuaraʻa, nā te papaʻa tere mātāmua. ʻO Era hoʻi rē, tei rāpae roa. ʻAita ʻo Dragon i haʻamarirau, fifi roa te mau pāruru i te raveraʻa a te teni, ʻua riro iho ā rā e peʻapeʻaraʻa nā Avalanche mā. Piti o te rē, nā te teni, rē mātāmua, i te 25 o te miniti. E te piti o te rē, i te 37 o te miniti, nā Tamatoa te tauiraʻa. I te 2 o te miniti, ʻua pūai rātou. Mau ʻaito teie. ʻAita mātou e haʻapūai roa e taʻoto riʻi paha mātou. ʻAita mātou e haʻapūai roa i roto i te tuhaʻa mātāmua nō teie tuʻeraʻa. Quand on est en France, en fait. ʻOia mau ē, ʻua hiti mahuta rātou nō te mea, i te mau taime mātāmua o te tuʻeraʻa, mea huru rahi tā rātou rē tei fātata i te ō roa, ʻaita roa aʻe rā. E moe ia Dragon, e Rihae vaiiho i te ʻohipa e haʻamarirau noa na. Fallait faire le pressing. ʻUa hiʻo vau ē te huru paruparu riʻi ra tō mātou feiā ʻāpī, nō reira vau i taui ai. Et c'est pour ça que j'ai fait les changements avec les bons joueurs qui vont rentrer pour apporter un surplus. I te tauiraʻa iho ā i reira te ʻohipa nei i te haʻapūai-roa-raʻahia. Tē nuʻu maite noa mai ra te faʻanahoraʻa i mua. C'est ma troisième Coupe de France avec ce E haru i te ʻāuʻa nō Farāni e teie pupu. E manuia mātou. On gagne, quoi. Voilà, on est puni. Alors, malgré tout, il y a eu une réaction en deuxième mi-temps. ʻUa hape mau ā mātou, ʻua tiʻaturi mātou e tāpae mātou i teie taime te fifi ra, nō te mea, tē haere i roto i te tāpaʻo, ʻua ʻite au e fifi iho ā mātou. Et malheureusement, c'est contre nous ce soir. Nā te tuʻe tāpaʻo ia i faʻahope roa i te ʻohipa i upoʻotiʻa mai ai te teni, e toru rē nā vera, e pae nā te teni. Terā hoʻi nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa. Teie te mau hōhoʻa tārenahia i niʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata i teie pō, e mau hōhoʻa Pretiria. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Pōrīnetia Tahi, fārerei ā tātou ananahi pō, pārahi, e ʻia maitaʻi noa ʻoutou. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.